Awle, tuta ṭuma video ei hung siem ding hi ka thiem a, ka var a ka ti lei ni loin, Hmar ṭawng hmangtu tam tak chun social media hieng, Facebook le WhatsApp tieng panga status hai khawm ni sien la, ei Hmar ṭawng hmang hi an dik bek bek naw niin ka hriet a, chuleiin chun ka thei ang tawkin ka hung chite tlawm a zawng ka hung comment, ka hung sukdik tum ding a nih a. Ka neka thiem le var hai khan a soisel zawng ni loin mi hung support le min la ti chu ka hung ngen cheu a nih. A hmasa taka ding chun a first na dingin tho ti hi, ina tho, zala tho ti hi mi tam tak chun THO hmang loin THOU an hmang a, hi hi Hmar ṭawng indik a ni naw a. Tho tiin chun THO, tho kha hmang hlak ding a nih. THOU kha chu an dik naw a nih. Chun a pahnina a ding chun ban ti le ban ti hi a nih. Ban ti le ban ti hi a lam le, iem ei ti ding hi va, a alphabet ti hi chun ang char a nih. Amiruokchu ban le ban a danglamna chu BAN. A chunga khan symbol chite um pha le ban a ni ding a na. Chu ban chu kut ban hi tina a nih. BAN, ban, iengkhawm tluk sei um naw a, BAN a ni tawp chun ban, in ban tina a ni ding a nih. Chun a pathumna a dingin dingin ei ti hi mi tam tak chun DENG kha kha, kha po khan ziek a, in kha an va sie hlak a. Kha kha ding khan naw a, dingin ti khan mat ding a nih. DENG, EN, dingin kha an mat ding a nih. Khang deu khan a inthokin ti khawm kha an mat vawng ding a nih. A inthokin ti hai dam. Chun a palina, mi tam takin hi hi chu ei hmang a nih, Hmar po poin. Ka hmangai che ei ti a. Hmangai kha NAE, ngei ei hmang a, amiruokchu NAI, ngai, hmangai tina ti ding a nih. Ka hmangai che ni loin ka hmangai che ti ding a nih. Pakhat status-a ka hmu lem chu KAHMAI chaw e an ziek mat vawng a, kha kha mi hmu ding chun a mawi naw a, kha lei khan tlawma lo inchuk sa met a kha a hmang dan thiem dep kha a bengvar en tlak awm de ti chu ka hung hril sa ni sien la. Chun a pangana dingin inruk ti khawm hi poimaw em em a. Status an hung sie a, i status kan ruk sawng an ti hlak a. Chuleiin chun hi inruk, ENRUK, inruk hi ENRUOK, inruk an ti a, mi tam tak chun nangni khawmin hmu hlak in tih, inruk an ti hlak a nih. A kha inruk khan dik naw, inruk ding a nih. Kha kha Hmar ṭawng indik pakhat ei hung sap sa nawk ni sien la. Chun a parukna a dingin chin tak hi a ṭhenin chi, chaw EAN, TAK an ziek hlak a. Khawm hi status-a mi tam tak an hmang ka hmu hlak a nih. A kha lei khan chin tak ni loin chin tak. Chaw IN TAK, chin tak. CHIN ti a nih. Hmar, sap ṭawnga ding chun. Hmar ṭawng chun chaw EN TAK, chin tak. Chun ei hmang ta naw ding kha chaw EAN TAK, chin tak kha ei hmang ta naw ding a nih. Chin tak kha ei hmang ding a nih. Khang bawk khan lien tak khawm hi len tak ei ti a, LAN TAK, len tak ei ti a kha an dik naw. Lien tak ding a nih. Nakie ta first-a ang deu khan LEAN TAK, lien tak, LAN TAK, len tak ni loin lien tak ding a nih. Ei hmang ta naw ding kha len tak, LAN TAK, len tak kha hmang ta naw ei ta, ei hmang ding chu lien tak, LEAN TAK, lien tak kha ei hmang lem ding a nih. Chun ei bengvarna ding thil pakhat simple taluo hung hril ka tih, ei awi zawng a ni ding. WhatsApp group-a ei ṭhang a, WhatsApp group ei ṭhangna hai khan khawsung group khawm ni sien la, mi'n chanchin thar an hung update a, an hung post a. Tuorpui chi amanih, hlimpui chi amanih an hung post a. Ei zuk en vut a, a tiem khawm ei tiem ngai naw, ṭhen lem chu ei nek zung zung a. Hang tiem met ei ta, ei tiem pei naw khawma. Tuorpui chi ni chun chu hang tuorpui ei ta, a poi de aw. Maw, hlimpui chi ni chun chu hang hlimpui ei ta, lawmpui um de aw, ti amanih. Khang dam kha, chu char chu hang share dawk la khawm a ṭha nih, kha kha bengvarna pakhat a nih ti chu in awi zawng a ni dim ti chu ka hung hril sa a nih. Chun a tawp takna a dingin hi ka hung hril lei hin ka thiem ka var ka tina ni loin, tlawma ei lo bengvar nawk met theina ding tiin ka hung share dawk a nih a. Chuleiin chun hi ka hung thil hung hril hai ṭha i ti a, i lo edit zawng le i lo ngainuom zawng a ni chun chu channel hi lunginsiet taka mi lo subscribe pek dingin chun video hi mi lo like pek dingin, viewers hai ka hung ngen mawl mawl cheu a nih e.